Halo semuanya. Oke, perkenalkan nama saya Trias. Ini video pertama saya di channel YouTube saya sendiri, di channel Trias. Oke, jadi video pertama ini atau video-video nanti berikutnya kalau memang ada akan dinamakan ngorok. Ngorok ini apa? Ngorok ini ngobrol rohani Kristen. Oke, jadi ngobrol rohani Kristen ini mungkin nggak akan ngobrolin tentang ayat dan lain-lain, tapi mungkin sharing atau ngobrol tentang apa yang mungkin saya dapatkan atau dari pengalaman saya atau dari pengalaman orang lain atau orang-orang di sekeliling saya, teman-teman saya, bisa yang tua, bisa yang lebih muda dari saya, yang mungkin obrolan atau sharing tersebut membantu hidup saya sebelumnya. Oke, jadi pertama di video pertama ini saya mau kasih judul untuk video ini adalah dimanfaatkan orang lain bisa jadi cara Tuhan sedang membentuk kita. Oke, jadi dimanfaatkan orang lain bisa jadi cara Tuhan sedang membentuk kita. Oke. Saya bicara pengalaman saya dulu. Jadi saya beberapa kali sering pindah tempat kerja, dan saya nggak tahu apakah kalian pernah juga temukan ini atau pernah juga mendengar ini. Jadi setiap pindah tempat kerja ini ada beberapa teman saya, yang teman baru di kantor itu, yang bilang begini, Trias, kalau kamu mau di sini itu jangan terlalu banyak expose apa yang kamu bisa atau apa yang bisa kamu lakukan. Kenapa? Karena nanti kamu akan dimanfaatin di sini gitu. Jadi dibilang nanti kamu akan dimanfaatin dan belum tentu kamu dapat fee atau ya bonus lah dari apa yang kamu kerjakan itu. Dan ngapain kamu kerjain yang bukan job desk kamu? Buat apa katanya? Nggak akan dipromosin juga, kamu akan terus disuruh lagi gitu untuk berikutnya. Ada hal yang menarik, kenapa setiap pindah tempat kerja kenapa obrolannya kayak gitu terus gitu kan. Oke, jadi tapi setiap saya dengar kata-kata itu, saya juga ingat kata-kata mama saya dulu sebelum beliau meninggal. Jadi mama saya pernah berpesan begini, Trias, kamu harus ingat, pokoknya siapapun yang minta tolong sama kamu, mau teman kamu, mau bos kamu, mau perusahaan kamu misalnya minta tolong mengerjakan apapun misalnya, dan ketika kamu disuruh kerjakan itu dan kamu bisa, kamu jangan menolak. Jadi kalau kamu bisa, kamu harus lakukan. Kecuali kalau kamu nggak bisa, ya bilang nggak bisa gitu. Tapi kalau kamu bisa, kamu jangan menolak. Kenapa? Kata mama saya, kamu harus ingat kalau Tuhan Yesus pernah bilang, apapun yang kamu kerjakan, perbuatlah itu dengan segenap hati seperti untuk Tuhan. Apapun, berarti semuanya yang kita kerjakan itu ya kita lakukan untuk Tuhan. Jadi siapapun yang suruh kita, teman kita, bos kita, tanda kutip memanfaatkan kita, kita lakukan aja seperti untuk Tuhan, bukan untuk mereka. Ya memang faktanya untuk mereka, tapi yang kita lihat adalah kita lakukan ini untuk Tuhan. Oke, jadi perkataan-perkataan itu muncul. Jadi misalnya, harusnya kamu jangan ngaku kalau kamu punya SIM A misalnya, atau kamu jangan ngaku kamu punya motor, kamu bisa bawa mobil, karena nanti kamu akan disuruh-suruh pakai mobil kantor, pakai motor pribadi, mobil kantor nggak pakai supir, jadi kamu akan suruh-suruh pergi tanpa ada supir gitu. Itu kamu akan capek. Nah, tapi balik lagi, jadi saya di sini cuman mau sharing atau mau ngobrol. Kalau yang harus diingat adalah apa yang teman kita, bos kita, perusahaan kita suruh ke kita, walaupun itu memang bukan job desk kita, tapi ketika saat itu kita bisa kerjakan, jangan menolak. Karena apa? Karena bisa jadi apa yang disuruh orang itu atau teman kita itu adalah cara Tuhan lagi membentuk kita. Membentuk dalam hal apa? Membentuk karakter kita,
membentuk keahlian kita, dan membentuk masa depan kita. Banyak hal gitu. Nah, bayangkan kalau kita tolak karena hanya semata-mata ya ini bukan job desk saya gitu, ngapain saya kerjain. Tapi padahal saat itu Tuhan lagi mau membentuk kita, gimana? Atau Tuhan mau kasih sesuatu yang besar tapi kita tolak. Jadi akhirnya apa? Sesuatu yang besar ini ya otomatis nggak akan datang secepatnya ke kita, tapi ya mungkin akan tunggu sampai kita memang berproses gitu. Jadi sekali lagi saya ya mungkin ada teman-teman yang merasa kok saya dikasih tanggung jawab ini terus atau disuruh kerjaan ini terus, kok saya kayak dimanfaatin. Ingat aja, apa yang kamu kerjakan ini kerjakan atau lakukanlah seperti untuk Tuhan, bukan untuk mereka. Dan yang terpenting adalah apa yang kamu kerjakan itu gak ada yang sia-sia. Karena sekali lagi saya bilang, bisa jadi yang kamu kerjakan itu bagiannya Tuhan atau caranya Tuhan sedang membentuk kamu lebih hebat daripada yang sekarang atau daripada yang saat ini kamu lakukan gitu. Dan kamu akan mendapatkan sesuatu yang besar ketika kamu mau mengerjakan itu dengan setia. Apapun itu, bukan job desk, bukan tugas kita, nggak sesuai kontrak, apapun itu, kalau kita bisa kerjakan maka kita kerjakan dan jangan menolak itu. Itu aja yang mau saya sharing di ngorok pertama atau sharing ini. Jadi mudah-mudahan ada hal-hal yang bisa saya sharingkan lagi yang sebelumnya mungkin menjadi kekuatan buat saya atau pengingat buat saya, dan ini juga saya obrolkan biar menjadi pengingat juga buat saya selalu. Oke, kalau gitu sekian aja, and God bless you.